Área Marobo iha distritu Bobonaro. Wainhira ita husi Maliana ba Marobo, ita haree foho Loelaku no Marobo hamriik hasoru ita. Ema kemak sira iha Marobo halo sira-nia to'os iha rai-lolon ne'ebé sira hada ho fatuk, ka bolu acupaeng. Mana Milena nu'udar soru-na'in ida ne'ebé hela iha Atuabin. Prosesu halo tais hahú ho hamoos fo'er sira iha kabas ne'ebé kemak bolu gana loma. Kabas ne'e moris iha Marobo. Instrumentu ida ne'ebé uza atu hasai kabas musan iha lian kemak bolu ai-dedu, halo husi ai-samtuku. Kabas nia musan sira sei rai hamutuk hanesan fini hodi kuda fila fali. Atu halekar kabas lahan, sira uza au-sanak ida ne'ebé silu no kesi hanesan rama inan ne'ebé sira hanaran usu. Kabas ne'e depois sira lulun kabuar atu ci'i. Kabas lulun ne'e nia rohan ida sira lulun ba kida hodi hahú ci'i. Prosesu ci'i kabas presiza abilidade ne'ebé di'ak tebes. Soru-na'in sira tau fatuk belar ida iha kida okos atu ajuda dulas kabas. Tuirmai kabas lulun ne'e sei dada no lulun ba ai-lale. Wainhira sira lulun ba ai-lale sira sura to'o lulun 10. Hotu tiha kabas ne'e hasai husi ai-lale no lulun. Agora hasai hodi le'u. Tais mane ida presiza maizumenus kabas lale 60. Prosesu tuirmai ita bolu naran futus ka ucus iha kemak nia lian. Parte balun husi kabas ne'e sei kesi hamutuk ho tali rafia. Kabas ida ne'ebé kesi ne'e sei kontinua mutin nafatin maske sira tau ona ai-been. Milena nia belun ajuda kuru bee iha bee-matan Hue, hodi hakór kabas ne'ebé nia ci'i tiha ona. Nia la'o tun ba ai-laran hodi foti ai-horis sira ne'ebé atu halo kór kinur. Ai-demurui nia abut mós ke'e sai ona. Fila fali ba ninia uma iha Atuaben, mana Milena ho nia maluk Makulada prontu atu hahú prosesu tau mina no hakór kabas. Ba dala uluk, nia fera uluk kamii nia kulit, hodi hasai kamii nia fuan, no Makulada fai kinur. Kamii ne'e Milena foti besik iha nia uma. Milena nata kamii ne'e to'o rahun. Kinur ne'e sira fai to'o dodok iha nesu ka negus. Agora kamii halo ba bee. Ne'e kabas soban ba kamii. Hafoin mana Milena tau tan abut husi du'ut manu oin. Ho abut no tahan husi du'ut manu-teen, Kabas ne'e hoban tun ba ai-been kinur ne'ebé prepara tiha ona. Mana Milena ke'e ai-nenuk nia abut, tanba ai ne'e mak ingrediente prinsipál ba kór mean. Ai-denu nia abut ko'a halo ki'ik, prontu atu fai rahun. Depois aumenta tan ai husik-ain nia tahan maran. Ai husik-ain nia funsaun atu kaer kór kinur sira labele lakon. Ai husik-ain moris iha distritu Ermera no ema lori bá fa'an iha Marobo. Kinur hotu ona, tama ba mean. Molok hatama kabas ba ai-been, sei liki atu hasai ai-rahun hotu. Depois tara iha esa, au-naruk ne'ebé forma hodi habai kabas. Prosesu tau kór ne'e sei repete fila fali to'o hetan kór ne'ebé ita hakarak, atu mean ka kinur. Kabas sira ne'ebé kesi no hakór tiha ona ne'e hatudu kór ikus liu ba tais dato no tais sabu. Nia mós bá ku'u taum tahan, taum ne'e hoban iha sanan rai, kalan ida iha mana Milena nia fatin hakór kabas. Depois de hoban iha sanan rai nia laran, taum nia tahan sira sei hasai tiha. Mana Milena kahur taum-been ne'e ho ahu mama. Hafoin taum-been ne'e fui tama ba iha oron nia laran. Kabas sira-ne'e depois hoban tama iha taum tahan sira ne'ebé iha atu bele bokon nafatin. Kabas ne'ebé komesa azúl ne'e sei habai iha esa. Prosesu halo kór azúl ne'e sei repete dala barak to'o hetan kór ne'ebé hakarak. Normalmente sira hoban kalan tolu no loron tolu hafoin habai. Prosesu ne'e bele repete dala 10 to'o 30 hodi hetan kór ne'ebé hakarak. Taum-been sei fui tama ba sanan rai, ida ne'ebé tahu metan iha ona ba. Mana Milena iha hela huen besik bee-matan Hue, aldeia Atuaben. Nia foti hela tahu metan atu uza iha prosesu halo kór metan ba kabas. Lori mós ho klaan, atu uza iha prosesu hakór kabas ho tahu. Nia bá fali ai-laran hodi foti ai-kakeu nia kulit, ai-gou. Kabas kór azúl ne'e depois sei hoban tun ba taum-been, kahur ho tahu metan ne'e. Sei aumenta bee ba klaan tahan ne'ebé prontu atu nono to'o nakali. Klaan-been nono tiha atu kór ne'ebé iha labele sai. Hafoin kabas ne'e sei subar tama fali ba tahu metan nia okos no husik hoban hela. Aban mak nia mai solur fali. Prosesu ne'e sei repete dala barak to'o kabas ne'e metan loloos. Normalmente prosesu ida-ne'e ema hala'o iha Belihun. Klaan-been sei aumenta tan ba kabas ne'e molok sira habai iha esa to'o maran. Prosesu finál halo kór metan ba kabas ne'e mak sei aumenta ai-kakeu kulit ne'ebé nono tiha ona. Sona batar maran, hasai mós hudi tahan nurak ne'ebé besik hela. Derok tahan mós sei kahur tan ba ai-kakeu been ne'e. Depois de ai-tahan sira kahur hotu ona, batar ne'ebé sona tiha ona ne'e sei aumenta tan ba. Koi tan lilin uitoan hodi aumenta ba. Depois ai-gou been ne'e sei fui tan ba kabas ne'e atu hametin kabas nia kór metan ne'e. Prosesu naruk halo kór metan ba kabas kompletu ona. Kabas sira ne'ebé tau kór ona sei sai hanesan ne'e, se kabas ne'e ema kesi futus tiha ona. Prosesu tuirmai husi kór tais mak atu kore futus. Kabas ne'ebé ita tau iha atis ne'e mak ita kesi futus ne'e. Bainhira kabas kore hotu ona, sira prontu atu soru. Sir hotu tiha, ami leiu bá hatama iha ai-ruak komesa koto. Kabas sira-ne'e sei tau iha aurin rua no hahú kore. Molok atu tau kabas ne'e ba atis, kabas sira-ne'e sei kesi ho kesak rohan, atu nia motivu sira labele halai. Prosesu ne'e bolu prosesu meci. Ida-ne'e mak kabas sira ba tais apideen nian. Knuru, ho kemak lian knour, halo husi ai-suli, uza hodi baku kabas halo metin. Nanun metan ida sei halai liuhusi kabas metan sira iha atis nia leet, wainhira mana Milena hahú soru. Mana Milena lulun nia soru atu rai wainhira rai nakaras ona. Depois de soru loron balu, tais apideen ne'e prontu ona.